Oke, selamat pagi. Ini sebenarnya bukan membuat suara, tapi download suara, disambung-sambung, diputus-putus karena saya belum bisa untuk membuat suara, belum tahu ilmunya. Ini cuma mendengarkan terus mengedit suara ya. Semoga suara entah berantah ini nanti saya terapkan di kandang walet saya, ada respon, karena saya sendiri belum paham tentang track dan roll burung, tapi yang saya sering dengar bunyi walet itu ya begitu-begitu saja. Cuman kenapa ada yang respon, kenapa ada yang tidak respon, itu yang masih saya cari-cari tahu. Kenapa saya berusaha untuk membuat atau mengedit-edit suara burung, karena tahu sendirilah pemirsa, untuk membeli sebuah suara bukan main, puluhan juta, bahkan mungkin seperti petani pemula seperti saya ini bisa membeli, cuman belum sekarang lah. Intinya ya belum bisa karena nggak ada uangnya. Oleh karena itu saya mencoba untuk mengedit atau apalah ini namanya, memotong, menyambung. Tapi ya semoga nanti setelah dipasang di kandang burung saya, mudah-mudahan ada respon lah. Ya, beginilah tempat saya bekerja di sebuah perkebunan, menjadi karyawan. Ini kursi sudah bolong-bolong. Inilah keadaannya. Iya. Iya. Namanya juga rumah yang diberikan jatah perusahaan, ya kita terima saja, bersyukur masih dikasih tempat tinggal oleh perusahaan untuk mengisi waktu yang kosong setelah istirahat kerja. Kita kerja panen pemirsa di kebun sawit. Nah, inilah kerjaan saya yang mungkin pemirsa tahu. Siapa tahu dengan pekerjaan saya di sini bisa menerapkan suara ini di kandang walet sendiri. Saya mempunyai 2 kandang walet pemirsa. Yang satu sudah 1 tahun lebih, tapi masih belum ada juga perkembangan yang berarti. Tapi alhamdulillah sudah adalah beberapa sarang. Yang satu lagi baru menginjak 2 bulan. Nah, itu sudah ada juga polesan-polesan, kalau tidak salah 2 polesan pemirsa. Nanti saya tampilkan kandang walet saya yang kedua ini. Ukurannya 4x8 saja, terbuat dari papan di daerah Pakan kemungkinan ini pemirsa, karena di tengah-tengah lahan sawit. Oke pemirsa, sampai ketemu lagi di acara penggemar burung walet. Saya sengaja kasih nama penggemar burung walet karena saya petani walet yang ingin belajar
bagaimana belajar dari nol, bagaimana dari saya tidak tahu menjadi sedikit tahu, belajar di kandang walet milik sendiri pemirsa. Belum ada pengalaman, jadi secara otodidak saya mencoba untuk melakukan perubahan seperti lubang masuk burung, hadap kanan, hadap kiri, hadap utara, hadap selatan. Itu kalau orang melihat saya itu semacam orang gila, sebentar rubah kanan, sebentar rubah kiri. Itu kalau pemirsa lihat kandang burung saya itu ada 6 lubang, itu tempel, buka tutup. Jadi entahlah ya, semoga saja dengan uji coba, dengan belajar otodidak nanti akan menemukan hasil yang memuaskan pemirsa. Mohon doanya dari Bapak Ibu semua, dari pemirsa semua yang melihat saya, walaupun 2 orang 3 orang. Oke ya, terima kasih dan sampai jumpa. Selamat pagi. Wassalamualaikum.